you. You dey feel me? The woman wey you dey curse, which is me, wey be ashawo, open one. I no dey talk say I good o. You see una one, I say una good. Mami, Frankie don va away social media. Saga. Ekwe mwe, then we low kase. Frank is a cute man on his own because of you say no, right? He's cute. I think yeah, what you say no. I don't know. Okay. Because some people don carry dem go send or they claim Usen, but they don't have the characteristics of Usen. You understand? Usen person, you will never see them come dey describe woman toto, no matter how they wayward reach. Now their family, they for wayward. They no wayward go outside. You understand me? So I'm not sure where he's from. I don't know. And to be honest, I really don't want to know. And because my papa now also me see my papa behavior, and you can see that reflecting in me. I no dey laugh people, and I no dey do like say I too good. I think, in my own opinion, when you dey laugh people and you dey insult people, I think you're projecting your insecurity, wetin dey your body on them. That's how I see it. Okay, that's why to curse people, I no sabi do am. One video, two, I don tire. I don forget whether you even dey exist. That is me. Okay, you curse me. A care slave, uhewe, a single mother by stupidity. Now you marry your husband, blah, blah, blah. You say so many things. Okay, I watched them video. I saw some of it. I was like, oh, low life, you know, low life. Now pass. What did you do? No, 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 just tell me. What did you do? A Frank, you come live video because of me and Kate, right? Because say we drop your YouTube channel because you were so deaf and you were comparing me and Kate to other people and saying how evil you are, right? Comparing with Okokiza. Okokiza wey no sabi report YouTube channel. Wey for don fall your YouTube since. Make I prove to you say Okokiza no sabi report YouTube channel. That's why you think say Okokiza na better person. Wait, wait, wait. Ah, when Eminem profit me. Everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Ekia Queen and Proud Mommy TV. Now wow, this matter come get as e be, eh? This Proud Mommy TV and the Frank Victor matter, e don really, like, cause so many problems for social media. No be small thing, my people. No be small thing. Like, wetin Ekia Queen talk, Proud Mommy come respond say e no talk am well, say because anybody wey talk for her matter, if he see the video, she must come give the person back. And una know say two of them first get problem before. So Ekia Queen dey vex for Proud Mommy TV, say why you go jogodo with your fellow presenter. He say it doesn't make sense, like, seriously. He say it doesn't make sense. And even me, I still talk am say, as far as say that person na presenter for social media, no give her your kpekus make e do. Yeah, because e go end up like this. And to even a man wey dey insult women all the time, dey describe women kpekus, and you come go open your kpekus for am, my dear. Wetin you expect? E must end up for social media like this. And if people contribute, make you still take am easy with them, because, you know, make you take am easy with them. Maybe if na another person still dey do that thing, maybe you for still talk like that. You understand? And I hope many people go learn from this one. No give your fellow presenter your kpekus make you do. It doesn't make sense. Yeah, it doesn't make sense. E no go lead una to anywhere. Na this kind thing go lead una to. This kind talky, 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 talky here, talk, talk here, talk here. So na e go lead una to. So I hope so many people go learn from this one. Thank you, my darling people. Take care. Bye. Ma put the video wey Ekia Queen take talk. You dey feel me? The woman wey you dey curse, which is me, wey be ashawo, open one. I no dey talk say I good o. You see una one, I say una good. Mami, Frankie don va away social media. Saga. Ekwe mwe, then we low kase. Frank is a cute man on his own because of you say no, right? It's cute. I think yan what you say no. I don't know. Okay. Because some people don't carry them go send or they claim Usen, but they don't have the characteristics of Usen. You understand? Usen person, you will never see them. Come dey describe woman toto. No matter how they are, how they wayward reach. Now their family they for wayward. They no wayward go outside. You understand me? So I'm not sure where he's from. I don't know. And to be honest, I really don't want to know. And because my papa now send me see my papa behavior, and you can see that reflecting in me. I no dey laugh people, and I no dey do like say I too good. I think, in my own opinion, when you dey laugh people and you dey insult people, I think you're projecting your insecurity. Wetin dey your body on them. That's how I see it. Okay, that's why to curse people, I no sabi do am. One video, two, I don tire. I don forget whether you even dey exist. That is me. Okay, you curse me. A care slave, uhewe, a single mother by stupidity. Now you marry your husband, blah, blah, blah. You said so many things. Okay, I watched them video. I saw some of it. I was like, oh, low life, you know, low life. Now pass. What did you do? No, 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 just tell me. What did you do? A Frank, you come live video because of me and Kate, right? Because say we drop your YouTube channel because you were so deaf and you were comparing me and Kate to other people and saying how evil you are, right? Comparing with Okokiza. Okokiza wey no sabi report YouTube channel. Wey for don fall your YouTube since. Make I prove to you. Say Okokiza no sabi report YouTube channel. That's why you think say Okokiza na better person. Wait, wait, wait. Ah, when Eminem prophet me. Omebe no share. You dey there? Listen. Oh, already beats. Beats off yourself. Good. Hello, come on. Listen, Malamugu, come on me. Me go report the YouTube. You always have a big now. Me I go. You hear her? You hear Okokiza dey talk? No, no, no. When I dey talk am, me, I no get your time. You understand me? Ashawo make, ashawo make time over. Ego magwalo dey back here. I don't have your time. I no dey come lie for your body. Oh my kind me, me gwa, me gwa way. Because I think when you do things like that, you're projecting your insecurity on other people. And it makes me feel low. And I don't like anything where they make me feel less of myself. Okay? If I just be ashawo, ashawo, awa ashawo gbegi okose agbona. You understand me? Shawo ma shawo. Whichever one you be. Degbe damio. Hello, come on me. Listen, Malamugu, come on me. Me go report the YouTube. You always have a big now. Me I go report ne. Oh, wahara. Your YouTube be my thing we. That go one way oh. Eti agwalo one no go we we my. He go report the YouTube. If not, and again, ya report. They go hear me. You hear? You want me wa vue, they wa vue, wa vue, vidi me wa vue here. I dey look them. No problem. You see, no be me talking now. Okokiza talking. No. You see, I no get your time. No be lie. Oh. I know you see me. Me na ashawo better one. I no get your time. Na money and prick I dey find. Umi odo wa vere na ri lawa. I no get your time. You dey feel me? Ekore na ri lawa. I no get time for you. You dey feel me? Na be this. Come dey put wetin you no do for your body. Come dey talk am because say body not me no be person wey body dey pepper. If you see me as I dey here, so wetin happen to me, the tragic thing when I see on Christmas Day, you no believe say na me sit down for here. Agbon, agbegbe wayo. Na small, small. Na im be life. Na so my party raise us. That's how we are. Utiki we o ma gbe egbe o. Emi ni ya o ma gbe egbe. Igwa bale gbe we mi. Igwa we mi dan sunu da me ni do jayo we gbe. Emi sunu da me o me mi ni do jayo we gbe. Igwa, igwa we. Igwa we. I no sabi. Many people know me for this social media and they know me go reach house. Many. They know who raised me, my papa and my brothers. We no sabi do am, especially me, ma talk for myself. Okay? When I tell you, you say, una tear but me. Nuti Ashawo, single mother by stupidity. Look at you today. All the Gambian men, Gambian men, even the Gambian man video when I post, you see am come out, come do video. You see am? Oda for me, master degree for me, PhD ma una. So you know, I dey social media, come tell you say I be ashawo. Na me know wetin I dey sell. Na me card, na wetin I want show you, I show you. Na wetin I want tell you, I tell you. Don't be ignorant and don't be stupid, though. No be person come out, come do video. Say, ah, if una see am. Na me tell you wetin you dey refer to today. I told you. I brought it out. No be another person come, which nobody for this planet go come out. Say, ah, na so she be. Why is e water? E no dey. You wey dey laugh person. Oginje Kate, una wa shawono. God jukpo. Look at you now. You think you're better than me. That was what you were thinking, right? A Frank, ima we Frank imao. A Frank Mose, normally.